Ja, ik had ook deze op een moment. Kom, Abby, kom. Alors, c'est pour moi, dans les escaliers. Par contre, dans les escaliers, on a le droit de faire une implosion. Tu veux faire un plan sans toi? Si vous cognez la tête dans la marche, on a les fesses plutôt chez les fesses. Non, là t'es bien, t'es dans l'eau. Reste dans l'eau. Elle m'a raison. Bah non. Ah bah tu vas faire un tour, tu vas aller dedans. Ouais. Bah pourquoi comme ça? C'est mieux comme ça. Avoir les fesses dans l'eau, c'est mieux. Dans l'eau comme ça, j'ai Ouais. Mais sauter. Allez, elle marche. Et là, regardez pas comme les deux Non, il y avait plus personne quand on l'a fait. Non, c'est à côté de la main. C'est à côté de la main. C'est une maman comme ça. Alors dans les bras de papa. Dans les bras. On va aller dedans parce que sinon tu vas la prendre. Mais il n'y a pas le droit. Ce que j'ai fait, moi, c'était pas vraiment sauter. J'avais la tête sur le papa, il l'a fait hier. Oh.
Omdat ze dan nog niet goed kunnen zwemmen. Jij bang is omdat je ook niet kunt zwemmen. Kijk, het is hier voor inpakken natuurlijk, hè, want we moeten alles hebben. Maar dan waren we niet voor de Ja, mais toi, tu mets la tête, elle est en dessous dans le plan. Là, je suis encore... En altijd verder met het mooi kan je dan nog het resten van de karpel erin. C'est le sang. C'est le poupillon. Mais loin, loin du bas.